U mutnim vodama Tise pažnju nam privlači najaktivnija grabljivica ispod površine. Som je nakon morune najveća riba u Srbiji. Kod nas su beleženi primjerci do 200 kg težine i skoro 2,5 metra dužine. Toliko masivni mogu da budu. Mada su ovakvi džinovi izuzetno retki, som je i dalje dominantna riba u našim vodama. Ima veliku spljoštenu glavu i velika, ogromna usta. Ima 6 brkova, od kojih su 2 na gornjoj vilici i znatno su veći nego oni na donjoj. Sva peraja su im često ojačana koštanim bodljama, koje im služe za odbranu. Koža im je glatka, sluzava i bez krljušti. Ova riba voli mirne i sporo tekuće, muljevite vode i tu se i najradije zadržava. Svašto jedje, a glavnu hranu čine ribe, žabe, rakovi, sisari. Lovi i ptice koje se nađu na vodi gde živi. Lovi uglavnom noću, ali i danju ne propušta zgodnu priliku da nešto što je u prolazu pojede.